Terus pijat asma, sesak napas, batuk-batuk nih di sini. Tuh, jangan lupa pakai minyaknya ya. Nih ini mah biasanya paling kesambet nih, soalnya sampai ke leher-leher tuh. Ini mah kesambet bengeknya. Tuh di sini tuh kenceng tuh. Nih, ini nyebabin sesek nih. Ntar lu. Assalamualaikum. Biar lebih gampang ininya. Tuh. Sampai belikat-belikan. Kiri kanan ya guys ya. Amis. Gimana sih? Tuh. Tuin. Ay, berantem dia. Keluar. Segala macam. Embat sampai sini. Tuh. Habis ke air mah. Habis ke air. Ini mah kesambet sampai ke leher-leher loh. Udah satunya lagi. Satunya lagi. Tuh, kenceng aman. Tuh, kering nih ciri khasnya, ini bikin sesek. Tuh. Kesambat. Tuh. Emang kalau keluar nggak suwuk-suwuk mah? Nggak mempan. Tuh, amis tuh. Tuh. Amis mah. Tuh. Amis loh. Sesak napasnya kesambet malah. Tar dulu. Tuh, nih. Tuh, ini nyempet-nyempet ke dadanya. Tuh. Kerenjal. Sekental-kentalnya darah nih loh.
Oh iya, lupa, belum di ini, maaf. Assalamualaikum. Pakai jempol dulu guys biar gampang. Tuh lagi dia lebih gampang ngeluarin nyumbat-nyumbatnya. Kan ngenteng nih tuh, ngenteng kan tuh, pakai kaki dulu tuh, tuh. Kenapa juga enak kan? Sampai pipi-pipi. Kita megang dulu. Kaki dingin. Kaki kiri dingin. Satunya nih lebih gampangnya darinya ini tuh kan. Nih sugesti darinya lebih keluar lagi nih. Tuh lembab. Tuh lembab deh. Nih yang sugesti yang tadi kaki kanannya. Nih udah benar tuh. Nah yang kiri. Siapa lu? Nah ini tuh yang kiri. Kan napasnya jadi enteng. Jadi harus sugesti jarinya juga benerin. Tuh keluar lendirnya loh. Tuh jadi enteng tuh. Tuh. Tuh ngeluarin lendir ini guys. Tuh. Ke leher-leher seger ini. Tuh. Pokoknya cirinya ini dia udah nyaman tuh.
Ini kenapa senteng? Sampai kebelikat-belikat ini efeknya. Tuh, dia pengen keluar tuh. Tuh. Tuh, ini tuh. Kan tuh. Ini dah yang bikin bengek, sesak napas, kongkong-kongkong batuk. Kita cek lagi yang kiri. Biasanya kalau pakai minyak ini nih keluar dia setelah dioles. Ada rambut nih. Tuh. Tuh. Ini fungsinya ngeluarin dahak, lendir, ngeregain pernapasan, enteng, pokoknya plong aja. Nih, di sini titiknya. Pakai minyaknya ini. Tuh, saya cek lagi. Udah, alhamdulillah. Makanya semuanya semoga bermanfaat. Jangan lupa kalian mau mesen bisa ke WA-nya ya, ada di kolom deskripsi. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum.